Saudara Pandawa. Selamat malam. Salam jumpa, jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aci Pol, yang beralamat di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 08 Desa Slemeran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung di sini ada Bapak Kepala Desa Slemeran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan, yang mana tentunya lenong ini bekerja sama dengan Bang Aji Ali Bewok. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lalakon Lenong semalam suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Wasia Akar Beringin yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Wasiat Akar Beringin. Selamat menyaksikan. Mingguan akeh wong pada kedanan belayan warung pojok di ambiran, hitung-hitung kekenalan, pura-pura mata melirik mingguan, pada hati tertarik bertejos bus warung pojok di ambiran, hitung-hitung kekenalan. Aduh deng deng mie rebusi tobat bukete daging ayam gede gede. Aduh deng deng tobat bukete kasih saya pelayani. Udah 3 malam mana bos tapi. Ada. Tuh, barang lu gua pulangin tuh. Mana bos tapi ini ada. Ada. Dulu di rumah bapak itu tuh. RW Lamet. Ada. Wadah, lagi dulu mah saya nenek tompel janda. Ini ketemu laki di kolong jembatan lagi melangkung aja. Lah, iseng kalau jam 3, jam 2. Siapa emak punya laki? Diajak nikah ya. Ah, punya. Punya. Iya. No, Ibu Sari kemarin no, tetangga kita. No. No, Ibu Sari kemarin. Oh, mau Oh, nyawer. Bapak Tapi. Oh, mau nyawer. Hah? Mau nyawer sini. Atau iya, habis mau apa dia? Punya laki. Hei, Mak baru nyampe ini. iya. Udah minum udah. Hah? Minum udah minum. Udah. Mak mau minum, Mak. Mau. Mau. Ya, dulu Aduh. deh, saya ambilin ya. Iya. Ini biarin, aduh panjang kalau lagi rajin mah rajin. Mana bos? Bos Tapi. Eh, Ya, mak kan capek deh jauh ya. iya. Rasain. Iya. Minum, Mak. Arti Acap. Acap. Naik panggung. Hei. Mak. Sama siapa? Hah? Disawir sama siapa? Eh, cuma ses. Waduh, Pak Haji Ali. Mak, Tanggal 22 di sana no, bling-bling sana Pak Haji Ali. Atau masih gagahan ke gua? Biar bega. Ntar gua ganti lagi. Kayaknya mampu ya. Lu girang bener lu. Udah, atau kapan lagi? Caprak kayak anak yang di sono kampung Melayu. Sembarangan. Kayak anak kampung Melayu, Siapa anak kampung Melayu? Barusan mana tuh? Deh. Dari Haji Ali keluarin. Haji Ali. Ah, dari Haji Ali nih. Biarin. Aduh, Ing. Selama ini gua berarti kawin sama dia di Taipu. Taipu. Waktu kira-kira kalau malam pantasan empuk-empuk, nggak taunya sama plastik. Dasar sean lu. Nggak ada sein lo, Ji. Nek, lu mah kagak mikirin anak lagi sakit. Nah, sebodoh amat. Mana cucu patekan. Nah, Lu mah girang dasar kagak punya otak, kagak punya polo lu. Gua mah ngurutin anak gua di belakang. Gua nyari duit sampai bongkok-bongkok ngebelain lu dari muda. Woi, pikirin anak kita lagi sakit kapanan. Berobat ke rumah sakit. Rumah sakit. Hah? Rumah sakit. Oh, iya, oh iya, Nong. Ngomong kagak becus. Tuh, lu lihat anak lu tuh. Mak, Eh, nggak ada yang menjesam. Baba bercanda mulu pan kita Ayo, lagi Nong. sakit. Malu, bukan bercanda, Nong. Bukan bercanda. Eh, malu ambil bangku. Anak gua gak kuat berdiri. Kalau berdiri ngelek-lek. Buruan. Orang-orang mah punya duit bawa Ambil anak bangku. berobat apa kawasada wasani. Udah, Nong. Kemarin kan udah dibawa ke rumah sakit Embun. Nggak baik-baik. Hah? Gimana nggak baik-baik? Nggak baik-baik. Ini ngapa mulanya ini, Nong? Tiap hari dikasih bawa derek melulu. Waduh. Mak- Nong lagi sakit. Eh, sakitnya apa, Nong? Ini pala Iya, empuk, perut keras. Pala empuk, perut keras. Kembali. Lu nggak empuk. Aduh, pala lu empuk apa kira-kira? Emang pala lu timbul dah. Tuh mah dikasih berderek mulu tiap hari. Aduh malu kadang-kadang makasih popohan. Tuh, iya. Udah nggak ada zaman, nggak ada Ya. zaman. Yang ada di yang di zaman dulu di Galengan. Beneran lu Eceng. bakal hidup lu. Kecendolan tuh mak. Ini cucu lu mana cucu lu? Lu. Saya panggil mak. Tolong panggil ya. Iya, panggil. Jaka. Wai, wai. Aduh ngapa cucu gua jadi turunan si Zain? Bawa karung lu gede aku ah. Nggak ada yang becus amat kolam ini. Maknya kali bikinnya nggak bismillah golok. Awas. Udah ketojok orang lagi mata melengah ya. Kenapa kok tojok orang? Woi kado. Enggak ada yang becus sama. Ini Karena gua sakit beneran. Kita cucu. Eh, namanya orang kagak ngeliat puasa. Tong, Jaka. Mama jadi ojok-ojok. Woi, woi, salah, salah. Woi penjaringan baru jangan. Aduh, nggak Ini tong, dekat membiluk. Nah. Iya, Kong. Iya. Jaka. Iya, Kong. Jaka kan udah gede. Iya, Kong. Kenapa cucu gua jadi PR? Apa jatuh ke gua sial. Kong. Tuh dipanggil tuh sama cucu lo. Kong bocor. Iya, tong. Tong belum makan, Kong. Sosis mau, sosis. Oh, gua. Bu. Masuk, mau. No, minta makan sama toyot lu. Ibu kayaknya sakit, Bu. Sakit ini mbilu. Ibu badannya panas, Bu. Panas no. Bu, Tong. maafkan Badannya- Jaka, Bu. Kalau Iya, selama ini Jaka belum bisa membahagiakan Ibu. Udah. Iya, Tong. Emang begini keadaan. Dengan tidak adanya jaksa, Bu. Jaka tidak bisa melihat, Bu. Sakit ya gua Selama ini Jaka tidak bisa melihat jaksa, Bu. Jaka juga ingin. Bu, Jaka juga ingin melihat indahnya dunia, Bu. Anak saya lelaki satu-satunya yang buat cari nafkah. Maafkan Matanya Jaka nggak bisa selama melihat. ini, Bu. Anak Kalau perempuan juga saja, Bu. bisa lepas begitu aja. Kalau seumpamanya Bapak masih ada di hadapan kita, Bu. Mungkin hidup kita tidak seperti ini, Bu. Sekarang begini. Mau udah Jaka. cerita. Iya, kok. Tong. Ya, dengerin Kong lo tuh. Nggak usah kita diambil pusing. Itu kan di sono ada mama lu. Tong, Iya, Bu. mau pengen berobat. Tong. Lu sama adek lu nginjem duit kencing lu ya Tong ya. Bu. Kali aja dapet Tong. Jaka malu bolak-balik mulu, Bu, ke rumah encing, Bu. Mas saudara mah jangan malu Tong. Nggak usah malu, emang keadaan kita kayak begini kapan Tong. Gak Tapi nggak punya, pernah. gak ada yang bakal dijual ya Tong ya. Seperti pinjam, Bu, nggak pernah bayar kita, Kencing Bu. Toha ya. Udah Iya, pasti, kok. ntar ibu bayar. Depan, bapak engkong ganti. Tapi ya. Saya tidak bisa sendiri, Bu. Sama ade lu. Iya, tunjukin sama ade lu ya. Iya. Nonong ya. Bu. Cucu engkong yang ganteng, yang cantik. Jaka pergi ya, Bu. Iya, sekarang kalau mau maju, engkong kagak kuat. Ya. Jaga ibu ya, Mak. Enggak kurang-kurang dijagain sama emak. Ibu udah minum obat, Bu. Obatnya habis. Maya. Ayo tuntun abang. Ayo, sana sama ade lu. Oi, salah itu. Waduh. Udah jangan berantem, jangan berantem udah. Bapak Dayat, Bapak Dayat. Hei. Iya. Oh, iya, kirain mau ngebagi duit kali. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini. Tadi udah waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ya udah ya Nong ya, ayo masuk Nong ya. Ya ya. Jembatan AIP. Tahu lu Nunu jembatan AIP? Jembatan AIP. Tahu. Oh, yang di sana. Iya, yang belah sono Sangrila. Oh, iya nggak tahu. Tempat lu neduh itu. Oh. Lu kan kalau pulang manjak ke sono. Iya benar. Mampir ke rumah gua. Iya. Iya, bukannya bawa ikan, bawa apa? Bawa kangkung lu sama genjer. Enak di rumah gua melengkung lu sambil nyender lu. Jadi keamanan gua bukan keamanan paroyek, bukan keamanan pasar, keamanan orang kaya gua. Oh iya bang. Oh. Hitung tuh ya. Iya. Hitung. Terima kasih dari Mandor Jepri. Iya, ada yang ngasih. Walaupun kecil gedenya kita ucapkan bunga surgawinya, ya. Benar. Semoga diberikan kesehatan, banyak rezeki. Amin. Gua kantongin dulu buat pulang ke Tanjung Kait gua. Jauh amat. Lah jauh gua mah. Sekarang Tanjung Kait. Tanjung Kait gua. Oh. Ya ngelewatinnya jembatan AIP tempat gua neduh. Rosaban situ ya? Iya, lu tahu Rosaban itu. Iya kan tempat nyari ikan. Bukan Gili Miring. Di Gili Miring mah yang kedua. Lu mau taunya Gili Miring sih. Pondok Jagung lu. Majikan gua si Toha. Orang kaya. Dulu mah susahnya bareng nu sama gua. Oh, dulu susahnya bareng. Bareng sama gua. Sekarang mah udah kaya. Sekarang ya? Udah kaya, gua ya dia yang dibudakin sama dia. Lah hebat itu. Hebat apanya? Semenjak kawin bini baru nih. Oh, bininya baru. Bininya baru namanya Siti Alisa. Cakep banget. Iya. Cakep lagi demplon. Jalannya sempar embun, no. Jalannya? Jalannya sempar embun bini majikan gua. Senyumnya? Senyumnya? Ya. Manggis rengat. Waduh, kira manggis retak. Iya. Mukanya daun sirih ketemu urat. Waduh, mantep banget itu. Iya, emang muka lu kayak bakso urat. Sebenarnya gua kerja di si Toha bukan beginian nu yang gua cari. Oh, bukan duit yang dicari. Bukan. Apa? Yang anaknya cakep. Oh, anaknya cakep. Cakep anaknya. Boleh ada buat saya dah ya. Apa? Anaknya. Ini, lu mau depannya bini dua. Kalau gua mau bujangan. Siapa bujangan? Gua. Di panggung bujangan. Iya. Di rumah mah? Di rumah? Iya. Ya, sama bujangan. Ya kalau gua punya bini, gua manjak bawa bini. Iya benar-benar. Ah, baik satu ingatan, dua pikiran. Belum sebak ke tempat majikan si Toha. Periksa pendapat apa jadinya. Cukup. Kalau Laksana menghitung gak ada yang ganjil. Ah, berangkat sekarang juga. Tengok saya punya majikan. Numpang lewat, pengejek minta air tolong dibawain ke panggung kering. Assalamualaikum. Salam. Pada sehat semua. Udah kenal sama Neng, Pak? Siapa? Kenalin nih, saya adik kandungnya Yuni Sarah. Biduan dandan di atas panggung. Biduan di atas panggung. Para jago dandan di atas panggung. Nah, kalau Neng di mana? Lagiran saya dandan masa Allah di bawah panggung, Bang. Mana banyak nyamuk. Nyamuk kok gede-gede kepel. Saya malam ini kerja, Bang. Di rumah orang kaya. Saudagar siapa namanya? Lah. Hah? Toha. Oh, saudagar Toha. Ya namanya saudagar dia mah pelit, Pak. Iya. Orang saya datang jam 10 tadi. Di sono tadi saya mau kesini, masa Allah, Bang. Kata saya macet-macet rame-rame ada apaan ya? Saya nanya, emang saudara nggak punya? Katanya ada yang berantem kali mah. Apa ada yang kerajang mobil? Pas saya nanya emang ada tukang somai, Pok. Saya nanya, Bang, ada apaan? Kata dia ada kol doang sama pare katanya. Emang gua mau beli apa? Nanyanya salah. Ngabis? Coba kalau nanya sama tukang roti mah. Oh, sama dia dibilangin? Iya, dibilangin, Bang, ada apa? Terus? Tinggal coklat doang sama keju. Ya sama aja itu mah. Sedangkan mau beli. Udah selama majikan belum bangun apa salahnya kalau saya hiburan ya pokoknya. Nah Bapak Ali udah nukerin nah. Iya, dia mah bukan nukerin duit, nukerin sendalnya ketukeran sama selop. Ayo bang. Teruntuk Bapak Ali. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan sama pacar nonton koboi, beli karcis tahu-tahu kehabisan. Terima kasih bapak jaga gengsi, terpaksa beli catutan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan. Hati ketongan mau beli mini, kantong kosong gondangan. Malu ame. Nama siapa mak? Oh ibu Eti. Iya terima kasih. Bang Eros mana Bang Eros? Bang Aldi ada Bang Aldi. Emak asiknya nonton dua-duaan, kayak nyonya dan tuan di gedongan. Mau beli minuman, kantong kosong gelondangan. Malu ame tunangan kebingungan. Helm habis. Enak. Enak dari mananya? Enak Susi. Ya lu. Jangan ketawa-ketawa. Ada juga bilangin kek. Kalau lu di sini gua jadi apa emang gua tanya? Saya jadi pembantu. Apa sih? Jadi pembantu, nyunyang nyenyong, nyetel radio di luar lu. Lihat di dalam lu ada makanan, ngapain aja lu? Kan saya udah masak. Ada apa sih, Neng? Susi pengen makan. Pengen makan? Iya. Neng pengen makan doyan ayam dikuningin. Iya, lu enak-enakan di luar, gue kelaparan di rumah. Pan ada ayam dikuningin, Neng. Emang lu berani sama ibu gua lu? Hah? Lu berani sama ibu gua, ntar gua bilangin ibu gua lah. Intinya emang gak usah bilang apa-apa. Iya, ih. Gua pengen makan, Susi. Anggapnya gua dulu kenangin puyuh ini mah. Dia oyak begitu. Berdiri di sini anggap aja lo umur 10. Lemes. Ya Allah gigi gua kena mic ini. Cari ntar kalau ibu gua keluar, gua bilangin lo, abis lo digebukin lo. Alah, abang-abang orang kaya, emang orang susah takut sama orang kaya? Berani? Iya. Abang-abang orang kaya, lu harga dirinya diinjek-injek. No way. Berani bener. Bilangin ibu, lo. Gua bilangin ibu gua lo. Gua mah kalau ada ibu. Mati. Mati. Dah ibu gua. Oke. Lihat. Terus apalagi? Kata si Susi, sama ibu nggak takut kata dia. Sama Susi mah dia mah takut sama Susi. Oh, jadi gua takut sama lo. Iya. Gua takut sama lo. Hah? Gua takut sama lo. Hah? Siapa yang takut? Kagak sakit, kagak nggak sakit. Pulang sana. Gak ada yang mau manggil lo. Banyak amat ojek apa tiga. Lu yang bener, Susi. Anak gue pengen makan ayam banyak. Lu jangan macem-macem, ntar laki gue bangun lu. Kenapa? Kenapa? Laki gue kenapa? Apa? Ya, sekali. Maaf. Tadi lu Susi, kita kemarin ketemunya sama dia. Sekarang ketemunya sama dia. Lu abis muka lu diludahin. Pak? Kenapa si Asi? Si Asi. Si Susi. Gua tahu ujungnya doang. Kita katanya kaya boleh ngepet. Siapa yang ngomong merene sirah? Mati lu, merene sirah. Lu ngomong gua kaya boleh ngepet. Siapa yang ngomong? Lu deketan kalau ngomong. Tadi istriku ngomong. Waduh istri. Istri, Pak. Ya gua orang kaya ngomong apa bisa. Iya dah, orang kaya mah bebas. Siapa bilang gua kaya boleh ngepet? Katakan padanya. Siapa yang ngomong? Bupati lu. Aduh. Gua orang kaya. Iya tuan. Lu orang susah melarat bantat. Kalau gua berhentiin lu mau kerja di mana? Gua anak pendidikan. Oh, pendidikan. Pendidikan. Sekolahnya aja udah S3. Oh, S3. Saya kemarin S kemong keliling kampung. Kan begitu, Malo. Iya, Babalo. Kita ini orang kaya, Ma. Iya. Ya. Jangan sekali-sekali mendengarkan ini si Asi. Asi. Udah biarin nama gua siapa kek, suka-suka dia. Ini kita keamanan suruh jaga yang rapi. Iya. Iya, tapi mana sekarang belum datang? Oh, belum datang. Centeng. Belum datang. Kalau coba dikobel. Takutnya macet di jalan dia. Salam. Salam apa? Salau. Iya, halo. Gentengnya? Bukan pabrik kerupuk. Ini siapa ya? Lu salah ngebel. Ngebel centeng ke pabrik-pabrik kerupuk lu. Walau. Iya. Halo. Iya. Maaf, sisa dosa Anda tidak mencukupi. Oh. Siapa itu tukang paket? Bisa jadi. Gusi. Siapa sih nama gua Gusi? Iya, nggak ada yang benar lu. Nggak ada yang benar amat banyak. Iya. Iya. Nama saya siapa? Gusi. Nah. Ini kemarin udah diganti bubur merah, bubur kuning jadi isit. Udah nggak Gusi lagi. Ya, lu bahasa apa lagi? Maaf, nggak ngerti saya. Sana ya. Sono, jelek bagus ini rumah orang kaya ada pintunya. Sono. Gusi. Ya. Jangan banyak komentar. Komentar. Oh iya, komentar. Iya. Nyariin siapa Anda? Oh. Ini majikan tadi nanyain gua. Bener sekali. Oh. Katanya centeng mau diberhentiin kerja. Gua mau diberhentiin? Iya, bolos mulu. Iya. Kalau gua diberhentiin. Iya. Bu, wah, ini tolong Bu. Kaki saya diinjek. Ini. Bengis. Bengis. Iya. Kenapa? Oh. Ah. Majikan. No, pesanan majikan. No, baru. Kenapa lu nggak belang-belang? Ya, emang saya ular kadut. Belang-belang. Assalamualaikum kan? Waalaikumsalam warahmatullahi. Terusin kek. Enggak, gua sampai di situ. Oh, sampai. Malo, ya. Ini keamanan kita nyampe. Iya, nih centeng ditunggu-tunggu dari tadi. Oh iya. Dia macet dia kan? Ya. Neng. Oh iya, anak gua ini. Bongsor dia. Iya. Bongsor. Soalnya makannya kopan ayam. Jangan terlalu nempel. Iya. Iya. Jangan-jangan. Saya mah belum berai soalnya. Nah, iya. Ini kenapa lambat datang kemari? Begini Gan, sebenarnya saya nggak mau datang ke tempat juragan. Oh. Karena saya pikiran lagi rumit. Oh iya. Rumit saya Gan, pikiran di rumah. Oh, ada apa bini lu disesar? Bukan, makan nggak enak makan. Oh, kata gua bininya disesar. Emang nggak enak. Baru mau ngomong. Tidur nggak mau merem mata. Iya. Banyak nyamuk. Bukannya begitu kan? Iya, saya pengen kawin lagi kan. Oh. Dia mah sesetel berdua sebenarnya. Doyan nasi goreng campur. Enggak, campurnya campur telur. Enggak, campur lumpur. Enggak, no dia yang makan no. Oh, ngopi ya? Hah? Ngopi. Ngopi apa lu? Kopinya kopi apa? Gua. Doyannya. Doyannya Torabika. Ya. Gusi? Ya. Gua wakil dari majikan. Benar. Ya. Benar. Mobil yang merah jangan dicuci. Mobil yang mana? Yang merah jangan dicuci. Emang apa? Kalau yang putih itu dicuci. Sebab kalau ngecuci bu amis. Begini, lu berdua. Iya kan? Kontrol. Sebab gua mau jumlah jamle perusahaan yang ada. Oh iya benar kan? Tahu lu jumlah jamle? Jumlah jamle. Yang dari atas turun ke bawah. Tuh jadi jumlah jamle. Malo? Lu belajar ya, Nong? Yuk kita ke dalam berdua. Oh mau nyanyi? Oh iya boleh. Oh centeng. Oh centeng mau ngopi, Teng. Mari, mari, mari. Doyannya kopi apa? Susu? Oh. Nggak apa-apa, saya mah kopi apa aja kan, saya telep. Oh, iya boleh, boleh. Ini rasanya rasa apa ini ya, Neng, ya? Rasa tai luwak doyan. Enggak. Mendingan tai bagong sekalian. Teng mau ngopi. Majikan nama anak sama 11-12 ya. Jadi, lah ini centeng sama majikan sama. Iya. Kalau bini gua mau nyaduin pada diminum kali, kalau ono mah nggak diminum dah. Kagak diminum. Kagak, dia mah tesi aja dimakan sama dia. Atau kopi bekas ya, ayo. Ayo udah nyah. Spesial masih buat Bapak Haji Ali yang punya YouTuber Ali Bewok. Iya, spesial Bapak Haji Ali. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju lore, seorang anggota ABRI memakai baju lore lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, kan ku ingat jasamu. Mandor Jepri, Bang Ariel. Bapak Hasan, oh, indah Bapak Hasan, Bapak Hasan, duduk di tepi pantai, Bapak Hasan, sambil ku dendangkan kisah si Mandor Jepri, Bang Ariel, anggota ABRI memakai baju lore dengan baretnya, aduh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Bang Jepri, dia ku kagumi, Bang Jepri, kan ku Bapak ingat Haji Ali. jasamu. Mandor Jepri, hey, Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali, Bapak Haji Ali. Iya, terima kasih buat Bapak Haji Ali. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku dendangkan kisah si baju lore dengan anggota ABRI memakai baju lore dengan baretnya, aduh gagah. Sambil ku dendangkan kisah si baju lore dengan anggota Audi memakai Bang Ariel, babasan. Beretnya, aduh gagah perkasa. Sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku semu. Bang Ariel. Oh, indah sekali, duduk di tepi pantai. Tuan rumah. Sambil ku dendangkan kisah si baju lore yang anggota ABRI memakai baju lore. Baretnya, aduh gagah perkasa. Sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, kan ku ingat jasamu. Ih, si Susi ini terus Sus, terus, apa menyala. Atau kenapa lu masang? Ini centeng pada kemana ini? Centeng, Pak, di oi. Aduh, laki gue dipanggil oi. Gua lagi jumlah jamle. Jumlah jamle apa? Gimana? Udah di kopi dulu. Udah. Gan, kopi mah memang luar biasa rasanya. Iya. Cuma tadi saya lihat ada melebat orang berdua bawa tungket, siapa ya? Waduh, nggak kenal gua dah. Lu Gusi kenal? Gusi mana? Ya. Ayo, no. Tunggu aja di dalam kita. Oh, kita nunggu dalam. Karena ini ada keamanan, ada pembantu. Walaupun jelek-jelek juga emang jelek. Emang jelek. Ya mau dikata cakep orang jelek bagaimana? Iya. Ayo kita Ya tunggu udah, ya. ayo. Rapi-rapi di luar ya tuannya. Ya. Kalau ada apa-apa lu kasih tahu. Enaknya tempe digoreng biar garing. Iya kebanyakan bro. Gusi? Iya. Kita dibagi tugas sama kita punya majikan. Bener. Ya. Bener. Tadi majikan bisik-bisik gua sama di dalam. Bisik apaan? Pak Centeng. Bilangin si Lucy. Kenapa dia? Di sini bukannya udah dianggap membantu lagi. Bener. Iya tadi bilang sama gua dia. Lah habis dia nggak apa-apa. Bujang. Sama aja itu pembantu juga. Si. Ya. Lu tunggu di luar. Udah tenang. Kopi gua belum habis. Udah no, udah masih anget tuh kopi. Soalnya gua tadi curiga nih sama orang berdua. Sama saya juga curiga orang saya ngeliat. Ya, lu hati-hati. Udah tenang. Kalau nerima tamu, lu tanya KTP-nya asal dari mana? Asal usulnya ya. Iya. Lu kasih tahu gua. Udah siap. Ya udah saya mau gosok-gosokin ini kaca. Enggak, gua ngeliat leher lu pada menyala amat itu. Iya, saya mah emang lagi musim sih kayak layangan lingkungan. Apa sih? Gua mau ke dalam. Ya udah ke dalam. Tapi lu jangan ngeliatin gua. Ke dalamnya. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala. Iya. Aduh, ini rumah orang kaya ngetrum. Mana tegangannya tinggi jelas, ya Allah. Ngeri gue maaf. Mana punya mobil bronya turun. Rumahnya yang mana, Mai? Rumahnya mah tadi yang kita jalan lagi rame-rame, kayaknya mah banyak tamu, Abang. Aduh, kesetrum masih ngeliang pala. Lah, Aduh anjur. Ini, woi, aduh anjuran lu kena anjuran gua. Mai. Orang buta pas banget mainnya di tengah. Itu gagang kompak gua ketekuk-tekuk. Mai, ini rumah siapa? Atuh biarin aja udah tojok-tojokan orang buta si taunya di dalam tengah-tengah mulu. Udah, jangan nanya lah. Apa? Aduh, ini katanya, aduh, pala gue diketok. Aduh, ini kayak orang ngegetak kucing, jangan dojok. Iya bener Bang, itu ada biawak Bang. Biawak rambutnya merah. Tidak. Ini kenapa sih itu? Abang dan diem, ini rumah orang Bang. Kagak ngerukun, buta gak? Iya kan kita diusir. Masya Allah. Sana, nungguin di depan aja. Kita nggak jatuh. Hei. Emang itu kenapa itu? Orang buta matanya begitu. Waduh. Emang punya beras kali mah. Terus? Berilah sedekah, wah, boro-boro gue nggak punya duit. Ya, kenapa? Ya. Aisyah di luar. Tahu matanya begitu, matanya. Tenteng. Coba aing tepok. Teng. Salam. Salam. Mim. Susi. Ya. Tenteng. Kenapa lu belajar alif-alifan? No, tetamunya begitu. Emang siapa? Saudara lu itu? Tahu bawa anjoran. Masa anjoran bawa saya? Anjoran, bawa anjoran. Oh, orang buta kali. Matanya kenapa itu? Oh, begitu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Boleh nanya? Boleh? Boleh. Boleh saya ditanya? Mana larinya sih? Nanya saya. Saya bertanya-tanya sama Anda. Kalau oh, kamu bertanya? Iya. Bertanya kepada siapa? Saya bertanya sama Anda. Oh, sama aku? Iya. Oh, seharusnya aku bertanya kepadamu. Tuh, begitu bener. Saya pengen bertanya-tanya. Enggak, itu orang nyelang apa mana jore, matanya buta nih anak. Iya. Ntar gue dupak juga nih. Ya, udah didiemin aja, udah. Nah, pegang. Ke sono. Ya, dia mau nguber gua dia mah. Masa iya buta ngajarnya ke barang gua. Barang gua nekuk lu. Jadi tinggalin. Pengen tahu lu deket gua tebang lu. Bang. Emang gua abang lu? Siapa lu? Permisi, Bang. Oh iya, sopan dikit. Ini rumah orang kaya, bukan orang susah. Bang, ngomongnya yang ya, bener. Iya. Orang itu kumisnya kayak lapangan landasan pesawat terbang. Mana? Saya numpang ditanya, Bang. Gila, numpang ditanya. Maksud saya numpang nanya. Nah, kalau numpang tanya gua jawab. Kalau numpang ditanya. Apa bener ini rumahnya Encing Toha, Bang? Ah, lu so tau lu segala Encing Toha. Si Toha mah di sana di Blok Lenci. Iya. Masa iya orang kaya punya saudara buta? Nggak mungkin kan? Ih, segala ngaku si Toha, segala encing. Kalau saya mah cakepan. Apa? Saya mau nanya ini rumah Cing Toha bukan? Atuh lu encing-encing itu kayaknya nempel amat lu. Kesonoan sedikit, jangan deket-deket dia, emang dia mah gemes aja. Tadi abang saya nanya kagak disautin. Oh enggak. Centeng. Kata Centeng kalau nerima namu jangan sembarangan ya. Iya. Terus lihat kakinya kanan semua. Mana nyeker? Ih, kata siapa orang? Oh, coba ini saya mau tanya dari mana? Ngomong-ngomong ini abang siapanya? Oh, ini keamanannya. Oh, abang keamanannya. Betul sekali. Lu dari mana, Tong? Saya dari kampung, Bang. Dari kampung? Iya. Yang namanya siapa lu? Saya Jaka. Oh, si Jaka. Oh, si Jaka. Lu si Jaka? Iya, saya Jaka. Oh, emak lu masih hidup? Emak saya dalam keadaan sakit. Sakit? Iya, Bang. Syukur sakit. Iya. Kan disyukurin. Kasian dong, doain. Emak lu bukannya namanya si Romlah? Iya, yang dagang obat. Iya, si Romlah. Iya, yang tukang ketoprak. Bukan. Bukan. Si Romlah mah udah mati kemarin. Si Romlah mah bini gua tolol, gua tupak lu. Kali. Sembarangan nih bini dia. Lu jangan ikut-ikutan sih. Bang. Ya. Encing Toha itu encing saya, Bang. Oh, si Toha encing lu, encing dari mana? Jadi encing Toha itu sama orang tua saya adik kakak. Oh, jadi kan saya dulu sering kesini waktu itu. Iya, tapi gua nggak pernah ngeliat lu. Iya, emang waktu itu mungkin pecenteng kagak ada di rumah. Jadi lu yang namanya si Jaka? Saya Jaka. Dulu lu ganteng, kok sekarang lu jelek banget sih? Adek lu itu? Ini adek saya Maya. Adeknya namanya si Maya lo. Lu si Maya. Ya ilah, si Maya dari mana aja lu Maya? Ya ilah. Dulu. Situ-situ lu. Aduh. Bang, abang gak sia-sia walaupun buta gak ngelindungin adeknya. Emang kenapa? Kagak, udah bener tadi mah, bener pas. Bang. Kenapa? Ngomong-ngomong encing saya ada nggak, Bang? Emang ada lagi istirahat. Saya udah dari jauh jalan ke sini, Bang. Oh, kagak punya ongkos. Nggak punya ongkos. Udah makan loh. Udah makan? Setelah jepit udah putus tengah jalan. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi. Iya, kesian. Belum makan lo belum? Boro-boro makan. Sih. Belum makan. Gua yang belum makan. Oh. Kirain ini sama, Bang. Iya, Bang. Jadi masih saudara ke sini ke Cing Toha? Masih encing saya. Oh, iya. Sekarang gini aja dah, Tong. Kakak, ono Maya, tunggu di situ nanti dipanggil dulu. Kalau memang ini saudaranya. Tapi lu kalau bukan saudaranya lu jangan macam-macam ya. Iya, jangan macam-macam ya. Saya bagaimana mau macam-macam, Bang? Saya kan kagak melihat. Iya, benar, benar. Dia nggak bisa ngelihat, nggak bisa macam-macam. Coba panggil juragan. Nyonya? Ya. Ada tetamu. Iya. Jangan mesem lu. Teng. Mana tamunya? Apa sih? Dia sama orangnya lah. Lataan. Itu siapa yang ngebuang bontot lagi? Oh, no, tukang promong no. Macam-macam mas, segala bontot dibuang ke keramik. Hah? Anak gua melentung. Ih, bodoh amat. Anak gua melentung lo kakinya. Gua mau pegang kakinya, gua gak takut juga nggak? Aduh iya, kakinya gede. Neng, ini ada saudara bapak. Ini. Ya dia ngakunya katanya, ya ilah, gua pe kaget. Ada siapa centeng? Duh, kilometer gua dipencet enggak. Ini dia bilang tadi katanya ngaku saudara dari Encing Toha. Ngaku saudara? Iya ini namanya Jaka. Mana? Ini ada orang sini. Suruh kemasukan. Iya kemasukan. Nih kalau dia kesurupan nih. Apa itu? Lalu makanya nakal. Dulu. Atuh lu buta sih buta tapi nyoloknya ke sono melulu. Gua banting juga nih anak. Bahagianya saya kapan, Bang? Di dalam kagak boleh, di luar kagak boleh. Cing. Ya. Ini mah ponakan. Dulu. Apa Kenapa penceteng? Aduh lu kesempetan amat manjak. Iya Romanya ini. Ini Romanya centeng cemburu amat. Atuh bukan. Ini siapa? Ini sepupu lu, adek lu. Pan tahu orang buta adanya di situ. Bodoh amat. Orang buta ke yang cakep tahu ya? Cing. Ya. Saya datang, Cing. Ada apa ini lu datang ke sini? Ya. Datangnya sih ada perlu. Ini ngomong-ngomong Cing Toha ada di rumah? Ada, lagi istirahat. Saya pengen ngomong, Cing. Kalau ngomong sama Cing, kadang-kadang kagak dikasih kapan. Kagak dikasih apa ini dia? Coba dah gue panggil Cing Tohanya ya. Iya, kali sama dia mah orangnya bayan, namanya dia mah adek Lah berarti gue jahat atuh. Kagak. Ada air. Ya, ada. Ambil, Neng. Iya, aus. Cing udah masak, Cing. Masak? Iya. Ada. Ini tauan Susi. Mau minum? Mau. Ngangak. Lah, kayak ngituin anak bayi. Bang, kalau minum di rumah orang kaya begitu apa rasanya, Bang? Kagak ada rasanya. Pak. Pak. Ini Maya. Nih, ada ponakan. Cing. Saya, Cing. Ada siapa? Cing. Cing. Cing, korek aja, cing. Maya, Cing. Ya. Iya nih. Ini anak matanya melotot lagi nih anak. Bukan melotot. Cing. Aduh. Rambut ini. Lu kemari orang mah ke rumah encing bawa nangka sebelah mah. Boro-boro, Cing. Aduh, sendal gua putus di jalanan, korek. Saya kagak bisa beli, Cing. Hah? Sendal di jalanan putus nggak kuat beli saya. Lu berdua sama ade lu? Iya, Cing. Jalan dong. Jalan, Cing. Nggak pakai sendal? Kagak, sendal Maya tadi putus. Oh. Saya mau datang kemari juga, Cing. Orang tua saya lagi sakit, Cing. Malu? Iya, Cing. Malu mundar mulu sih di sawah. Ya, habis kagak ada yang mencari, Cing. Maksud dan tujuan saya sih datang kemari, Cing. Iya. Pengen minjem duit, Cing. Lah kemarin lagi bapak lu sakit, dioperasi duit gua lu pinjem 60. Iya sih, Cing. Saya juga ngaku. 60 apa? 60.000. Lah 60.000 aja juga, Pak. Lah duit gua berhitung-berhitung biar saudara. Lah kan kita duit kita banyak, Pak. Banyak juga ada urusannya, urusan iya. Sakit lain. Saya perhitungkan, Cing. Saya juga udah ngomong sama orang tua saya. Orang tua saya nyuruh kemari. Saya juga sebenarnya malu sama Encing. Orang malu udah gede dagang ke di pasar. Lu lagi Maya. Iya dagang-dagang lu, dagang kacang lu. Maya dagang kemarin, Cing. Maya suka dagang kacang. Enggak dagang kacang. Salah, Bang. Bukan dagang kacang Maya mah. Kali kalau mau dagang kacang basah mah nggak usah dijual sama orang, Maya. Biarin abang yang bayarin. Kemarin Maya dagang, Cing, ngambil upahan kuli kangkung. Kangkung orang kagak habis, Cing. Oh, jadi lu kuli mau kuli? Kuli. Iya, kagak cukup. Kagak cukup. Lu berdua udah pada dewasa. Cing. Dewasa. Hari ini emang ngundar kangkung kagak laku. Tapi kan, Cing, saya betul-betul butuh uang, Cing. Utang saya juga orang tua udah banyak, apalagi MBK, Cing. Malu? Iya. Tuh yang merasa maka ketawa MBK. Jadi malu sakit-sakit ngambil MBK. Iya, Cing. Mana yang mencari kagak ada. Waduh, penyakit 1000 jadi 200. Makanya, Cing, orang tua saya sakitnya. Pala keras. Perut agak kembung. Orang mah dibawa ke dokter ke puskesmas. Bukan ke puskesmas, Cing. Muncrat. Cing, perempuan punya payung nggak? Ini ngomong-ngomong, Cing. Iya. Buat apa? Tuh kalau Cing lelaki lagi ngomong kan enak ada sediaan. Oh, sedianya ada di dia. Oh. Jadi lu mau minjem duit? Iya, Cing. Udah kasih, Pak. Malu, mari barang lu. Gua pegang, gua kasih. Lah barang apa? Ya barang. Di barang apa mau dipegang? Nggak tahu gua juga. Barang saya. Jadi barang lu, Bang. Nggak banyak, Cing. Cuma 2 juta doang, Cing. Jaka. Iya, Cing. Jangan lu bilang itu duit 2 juta kecil. Iya, Cing. Gede duit 2 juta. Iya. Masa lu datang-datang minjem. Datang-datang minjem bukannya bayar utang. Cing, sebelumnya saya minta maaf, Cing. Setiap saya datang sini selalu minta dan minjam, Cing. Iya, emang orang pada cerita. Cing kan tahu sendiri. Dikarenakan saya merasa di sini ada peninggalan orang tua saya, Cing. Apa? Peninggalan, Cing. Apa? Cing. Kenapa, Pak? Darah gua naik nih 280 torek. Aduh, itu banyak amat, Pak. Saya merasa ada peninggalan orang tua saya di sini. Apa salahnya? Lu Jaka, lu jangan nyebut-nyebut ketinggalan orang tua lo. Orang tua lo selalu dipakai judi waktu dia hidup, kurang ajar. Pak, kenapa jadi di? Pak, kasihan ini ponakan kita. Mata lu buta, berobat. Pak, udah Pak, kalau punya duit Pak kasih aja Pak. Yang sabar ya Pak. Emang si Toha begitu. Jadi kayak gini, Pak. Kenapa dia? Lu datang minjem. Apa waktu orang tua lu minjem udah dibayar sama gua? Cing, ya ampun, Cing, jangan pukulin orang tua saya. Lu Maya, orang bekerja di pabrik bohlam ke. Lu jangan dulu, gua pecat. Gua sayang, tapi kalau datang minjem, saya. Bapak, kasihan Bang, Bang. Nih, sabar ya. Nih, sabar ya. Jangan sampai kita. Jangan sama kita, Bang. Bagaimana aduh Bang Hasan? Ampun, Cik. Bagaimana Bang Hasan? Orang usaha. Putri Dalidi. Gua boleh susah payah usaha. Lu datang minjem, bukan bayar. Kalau Bang Hasan Ngomong-ngomong harta lagi. lidinya patah. Jadi kayak gini, Bang. Lidinya patah Bang Hasan. Jadi kayak gini, Bang. Aduh sayang di dalam dulang Bang Hasan. Susi. Tong, kakak. Jauh-jauh. Kenapa kita gak hati sama kita, Bang? Bagaimana aduh Bang Hasan? Ini keponakannya. Bagaimana Apalagi sama orang lain. Ku tidak sedih. Kalau Bang Aril sedih sekali. Sedih sekali Bang Hasan. Aduh sayang, ditinggal pulang. Cing, Gua kagak sudi kalau lu ngomong-ngomong masalah warisan. sampai hati Encing menjatuhkan tangan terhadap saya, Cing. Niat Jaka datang jauh ke tempat Cing baik. Berapa lu yang gua tolongin? Hah? Malu sakit gua yang biayain. Baba lu sakit gua yang biayain. Hah? Tidak usah hitung-hitungan Lu kenapa? kayak gitu. Aduh, ampun, Cing, ampun. Cing, kalau seandainya Cing belum puas. Lu tahu? Layang-layang terbang. Beranian lu dia. Iya. Layang-layang terbang melayang Bang Ari. Jatuh di kongsi. Saya digambar wayang. Layang-layang Bang Hasan. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi Bang Hasan digambar wayang. Kalau siapa bilang Pak Jali, siapa bilang Pak Jali tidak disayang. Yang namanya gua sebagai keamanan nggak bisa ke sono kemari. Kalau siang dan malam, siang dan malam, hari terbayang-bayang. Mungkin ini sudah nasib takdir suratan yang menentukan semuanya. Kalau saya cari, saya cari Pak Jali putus talinya. Kalau saya cari Bang Hasan, saya cari yang baik hati budinya. Ya, Sampai hati Cing Toha mukul Udah saya, nih, Cing. dengerin Encing ya. Iya, Cing. Cing Toha mah emang begitu adatnya. Iya, Cing. Maafin Cing Toha ya. Iya, Nih Cing. mendingan gak lu pada pulang nih. Cing kasih ongkos ya. Jangan berisik-berisik. Kepelin ya. Ini berapa duit, Cing? Udah pegang aja buat ongkos. 2.000 apa? Ya. Cing, ini duit, Cing. Cing. Itu buat Pak, ongkos. itu buat ongkos dia, buat Pak. ongkos pulang. Ongkos-ongkos tuman. Lah kenapa orang kaya pelit amat sih? Bukannya pelit, ini pemborosan. Udah dia makannya banyak nih. Bukan. Pak, dengerin mati mah gak ke bawah nih. Kan. Banda. Kan. Ini kan keponakan juragan. Jangan ngajarin gua berhenti di sini mau di mana lu? Bukannya begitu kan, kasihan dia kan emaknya lagi sakit. Kasihan biar gimana gak ponakan kita. Iya, Emaknya Cing. sakit. Emaknya sakit. Biar dia mampus sekali aja. Cing. Itu orang tua saya, Cing. Iya, malu deketin babi aja sih jadi kena flu babi, malu tuh. Udah lu pulang, jalan besar lebar, pintu terbuka. Baik, Cing. Pulang. Terima kasih. Eh, Risa. Eh, siapa namanya anak? Lah, atau Ayah. Lisa sama bininya. Iya, gua nggak inget sial. Maya Lola. Lu ada nih, abang lu dagang salam. Salam Assalamualaikum. itu minta-minta. Cing. Minta-minta. Ini, Cing, ya, Cing. Dari mana aja yang penting dapat duit. Udah nangis. Nggak ada. Hmm? Enggak. Apa lu? Tuh, Orang lihat. susah mah sumpahnya nggak Sampai manjur. disumpahin sama Wih, ponakan. Bapak pelit. Ngapa pelit? Lu kagak pelit, gua nggak kaya, no. Harta mah nggak dibawa mati, Bapak. Lah, tapi mati juga perlu harta. Bukan begitu. Ayo, minum, Bapak. Lah sekarang kita buat apa ini punya banda banyak buat apa? Emang katanya orang mati nggak bawa harta. Iya. Tapi mati perlu harta. Lah tapi nggak semuanya, kita kan udah banyak duit, Pak. Lah, iya, gue tahu banyak Kalau duit. kayak begini mah, saya juga nggak mau lah. Jadi bini bapak. Malu. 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 Ya bini gua ngambek dah. Jadi ngambek. Coba ntar kalau bini juragan kalau diambil sama orang, sengaja aja ngambek. Gua datang ke rumah nenek pece dukun pelet. Masuk gua pelet dia. Orang mau datang ponakan kasih berapa? 20, 30, 40. Gua kasih, emaknya datang minjem, babanya datang minjem. Udah matanya buta anaknya. Ayo dah tungguin. Atau bukan kasihan aja begitu orang. Iya betul, galak banget ya. Si. Itu sama saudara ya? Sama saudara. Apalagi mau orang lain. Sama kita. Iya. Banci kalau ninggal ngucapin dukanya gimana sih? Terima nikahnya. Kalau perempuan ngucapin dukanya? Coba gue juga belum pernah nikah sih. Almarhumah ya? Almarhumah. Kalau laki? Algojo. Aduh, aluminium berarti. Aluminium, makanya lu terbuatnya dari besi kaleng. Nggak jadi mati lah, biarin gue mah. Sekarang begini aja. Tadi lu lihat kan ya, itu kan sama satu darah. Benar. Saudara kan itu sekering-keringnya jahe. Sekering-keringnya jahe. Gua kalau caranya begini, bininya aja mau kabur. Kalau begitu gua mau berhenti juga lah kerja di sini. Centeng mau berhenti? Berhentilah. Bagaimana sama adaku? Ya itu mah terserah, gua mau berhenti lah, gua masang panggung. Anjir, masang panggung borongan nih ya? Gua borongan tak apa, daripada gua kerja di mari. Gua mau minjam duit juga risih. Udah kalau begini mah kalau emang Centeng mau berhenti, saya juga mau ikut lah. Saya mau ke ono lagi dah, balik lagi ke kerjaan saya jadi tukang ngobor kodok. Oh, yang bawa kaki begitu? Iya. Iya, lu mau ngobor kodok, lu. Kemarin sono saya di kampung saya, Masya Allah kodok suara sampai buek, buek. Kata saya kodok sekilo mahal nih kalau kena satu. Pas saya tengok, Masya Allah bukannya kodok. Apa? Ntar suaranya nggak beroek. Iya. Ih, serem amat suaranya nggak beroek. Kalau begini caranya mendingan kita angkat kaki yuk. Yaudah kita angkat kaki yuk. Yaudah. Nih kaki gua angkatin nih. Hah? Kaki situ. Jadi katanya lu mau angkat kaki, kaki gua angkatin. Yaudah angkat sendiri lah yuk kita kalau jalan. Mau kaki lu gua angkat sebelah. Buset. Begini dong. Yaudah jalan mana dah. Ya, ayo. Ya. Assalamualaikum lah, udahlah.